Opposition MLA atum laso education. Isi hini aphrang PGR VGR kachesong amidi. Aphrangsi S Chenghi YouTuber along nangkelangdun akorte ingjirtu an aphan ta lamthe than thekko aphrang nanglitumphan kardom nangpajirlo lapen lamthe le pangcheng phirona. Lasi Parliament along Tuliram Ronghang akehai lamthe kaningjedun ke kapaklangdun alam kapangdakdun alam ke arju mesenlo. Lasi kacharlele ave pulote ilitum kedo ketam pen kechenglok 100% ilitum nohok ta ilitum phodunde. Education, education jongsi dolo pulote ilitum kapaphidunji ke ave. Lapen kacharli jongsi ilitum education jongsi kapaphrangdunlo, kacharlidunlo pulote ilitum hemprek aphan tame kachesongdun, toklang amokha tame ilitum kelangdun kachechardun-et angdeng si do. Tuliram Ronghang ison pen pulote choro nangji lapen ison pen pulote tuk ta tuk angtu ratheng pupu hala sar lamthe le dotangkok mati, ison pen choro ni kechokche ahut pute alangli aphan sorsa ni. Alangli Parliament along lamthe kaningje alam ke arju-ik chomtha. Non MLA Tuliram Ronghang ningje-ikpo. Speaker akehai, opposition MLA atum laso education department pen Ranoj Pegu minister akehai kevan pen laso bill abangke alanglitum pekom nangji mate pejum nangji pu labangke chokche. Athema kacharli ilitum kenangsot. Ilitum jongsi kacharli ave pulote ilitum nohok ta ledunde. Pini Doctor Himanta Biswa Sarma Chief Minister akehai lapen ke Ranoj Pegu akehai je pini Sir, isi this is not working. This is not working, sir. Isi aphurkimo. Lasi Lasi nanglitum rat atum kelang ta laso alamthe kaningje abang arjulonglo lapen Tuliram Ronghang kipu dak kapajum abang alisi kapabat thuni pu, laso kapajum abangke alangli chedon unde pu labang ta 100% mesenlo alamthe kaningjedun sa. Tame alangliphan apor pi-o nangji pulo sitame apor thihek pen alangli lamthe kaningjedun tame alangliphan ingtonnon pusitame alangli ingphoi lamthe kaningje pen ington tipin pen lamthe pajutkok an alangli ningjedunlo. Lasi ansose ilitum hemprek apharman tame pachun nangpo lapen Article 244A ta ilitum pachunvek nangji lapen pa-success vek nangji lapen Sixth Schedule tame ilitum pangtangthip nangji pusi Tuliram Ronghang akehai aphan choningri choningri padik krimlo. Lasi rat atum kelang atum laso alam ahok ma ahok hem ke comments along nangpidun, neli nang reply aphan ke ready lo. Lasi angkung kaprek along damthu phidonang, S Chenghi YouTuber pen than phidonang. Lasi non het jong mate nini nithom aphrang jong konat aso atum, konat aso atum ok vai kachijor, konat aso atum ok vai kachijor lapen hadak theklonglok ama social media along pangdang ham. Lasi Karbi animso atum ta laso charlidun nangle, laso ok kevai kachijor abangke ilitum ington nangji, ilitum a-Karbi atum ke penang an atum ke do dotkok tahai sitame kenang an atum ke ave. Sitame laso a-video ketheklong pen nanglitum kachere lapen kangton lapen lason mek langno no langno kachoklem nundedetji aphan kachijor unde aphansi choningri padikrim padikrimlo. Lasi bang akhei atum paklem nang. Ilitum ke laso poisa dhanda keklem nangne. Ilitum ke keduk aso lapen ilitum a-Karbi ke kejumhek a-Karbi penak, lasi ilitum jongsi laso a-ot langno abang jongsi chemathadun lang pete mo ephrang kevang a-ove atum ta lason nangman undetpo, lason nangklemdundetpo. Lasi non a-ove atum aphan ilitum kapenkhat lapen kaphalengkang lapen kaparekang kenangsot ilitum alongsi awareness ta kedolo, ilitum ining alongsi awareness kedolo. Ining along awareness peta keter ke-er abang varchorsi ilitum clean and clean lapen akemesi ilitum kevanthu nangji. Lang-ik chomtha bang aso po. Semet pet bang aso a-video tame nanglitum thekponlonglo, sitame nanglitum aphan amohor paklangklepi sita alamthe sita nangtum arjupondenon pusi penelo. Kelang anta therak meme hiji meme bang akhei atum jodi bang akhei atum la-an Karbi aphan si nangpapholodun nang pusi bang akhei atum a-ot-e pen aron re pensi alanglitum lason mek langno kachoklem pulote lason. Ili Karbi atum ta lason charlidunde nang pusi neli laso a-video kabonaithu. Laso a-video ne content aphan kali sitame laso ot langno abang ilitum a-Karbi atum mo dokok nang, mo sungdunde nang pu apharmansi neli tongsekot pen lamarjan kaselam pen nanglitum aphan nangchoningrilo lapen S Enghi YouTuber pen nangchoningri lethot lethotlo. Ilitum a-Karbi atum kejumhek akhei penang, ilitum kejumhek akhei penang, ilitum mek langno abang ilitum kangton, ok vai abang ilitum kachijor kangton. dunji aphansi sodak pen neli nanglitum aphan nangchiningrilo lapen alamthe angkung kaprek along damthuphit nang. Yes, Singhi Robar pen thanphit nang, lasi Delhi mate Delhi along kachesong erset prungset pulote konatlo, langmesen an paper ke-leak pen ajoine student atum aphansi kethengthu kechokthu pulote lason aron doma, dei, lason aron doma. Lasi Sixth Schedule angkang along chudak Kheroni PGR VGR kachesong kosonma, halaso atenglo a-issue ke. Non lason thakthak tame ka-eviction nangji abang ke keche kebe angtan pen kevang akeche kebe atum aphan areng kapaso atum aphan, areng kapasothu abang ke Karbi ariso atum aphansi ulta areng kesothu, hala Ilinus Phangcho si thangbak be adai avepin, emethang alongri cheraikom nangji pu aphansi, pine blank fire ap ma alangliphansi roklok pulote Bihari aphan kiplung nangji police kave, iliphan ereng nangpaso police do. Lason thakthak tame Delhi along tame hala paper ke-leak aphan aron ri atum aphan kenep kangnai aphan ave sitame student atum kacharli, nelitum aphrang ke-un-e apot ingtonkok apharman si alanglitum kachesong pu ajoine alanglitum aphansi ulta student atumsi kesapthu pulote laso aron doma. Article 244A along ta ave lapen Sixth Schedule along ta laso alo tokte bon lang-ik chomtha alanglitum kachesong erset prungset. Se video ketheklong penta ining dukpik lapen chiru ta ingtung bada titi dei. A video ketheklong penta ilitum e-ok chekom rom lapen hadak kachesongdunji aphansi kaike tame emang anta dokok titi. Sitame hadak Rahul Gandhi kedam ahut anta penang an BJP RSS atum palut longle. BJP RSS atum a police atum. Police non itum ason lason achoi chingchoi sitame hadak ke do bada dun bada lo. Sitame koson la police ma mate BJP agunda giri atum achamcha atum a police ma puta hadak penang an atum social media along karju puta nanglitum theklonglo bo. Laso asai langno abang ilitum a Karbi Anglong ke nangpaman me deni Sixth Schedule angkang pavedet nangji pusi neli S Singhi Robar pen choningri lethot lethotlo. Lapen alamthe tame nanglitum langmesen pute un an ke share and subscribe lasi alamthe tame neli pading-elo chokche do-an ke diya pu pusi ning chethe pensi next video nanglitum pen chetongji aphansi bor-ipo. Pini alamthe abang la-ansi ri pon-ik chiklo, kardom.